Pajatu lero pa 27 October 2025 ndi tsiku ndithu limene kumakhala mwambo uja umadziwika zonena kuti Pope Week and inauguration. Ndiye paja ndithu mwambo umenewu umakhala okumbukira asilikali amene ndithu anamenya nkhondo ya dziko lonse lapansi, nkhondo imene ndoti ndi ya World War I komanso ndithu World War II. Amene anatisiya asilikali amenewo komanso ndithu amene anapanga litaya amakhala kukumbukiridwa nthawi imeneyi. Ndiye paja ndithu kumakhala ma fundraising ndi zina zotero kutolera ndithu ndalama zonena kuti akathandizire asilikali amene ndithu anapanga litaya maka ku nkhondo zimenezi. Ndiye paja ndithu mwambo umenewu amene ndithu kusegulira ni mtsogoleri wa dziko. Ndiye padakali pano poti mtsogoleri ndi a Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene ndithu anatsegulira mwambo umenewu. Ndiye pamwambowu panachitika ndithu zinthu zambiri maka kuphatiza ndithu kuti amene a Arthur Peter Mutharika anayankhulapo ndithu nkhani zambiri maka zokhuzana ndi dziko mmene kuyendera komanso nkhani yokhuzana ndi nyumba ya State House imene ili ndithu ku Lilongwe, imene amadziwika zonena kuti Kamuzu Palace. Ambiri tikudziwa bwino kuti nyumba yachifumu atsogoleri ambiri amakonda ndithu kukakhala kumeneko. Ndiye tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti masiku angapo apitawo tanoti mawiki angapo apitawo kunali nkhani imene imanena zonena kuti kumene ku State House kunawonongedwa ndithu ndi gulu la anthu amene amagwira ntchito kumenekoko mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko kulinso ndithu nyumba za anthu amene amatumikira kumeneko. Ndiye zimamveka ndithu kuti pa nthawi imene amachoka makosana amene wakumeneko anapezeka zonena ndithu anawononga nyumba zimene ndithu ndi za omwe amagwira ntchito kumeneko zimene amakhala makosana amenewo, kuphatikizapo ndithu nyumba ya mtsogoleri wa dziko imeneyo to State House akuti ndithu inawonongedwa. Zambiri tikukhulupirira kuti tikudzitsatira bwino nkhani zake ndithu mmene zimayendera mu nthawi imeneja. Maumboni anakhala ndithu akuyenda maka ndithu a Times anapita kumeneko ndi Kathy Maulidi kukafufuza bwinobwino ndi kumene anazatsimikiza kuti kumeneko ndithu kunawonongedwa. Ngakhale ku chipani cha Malawi Congress Party mu nthawi imeneja amakana ndithu tinaona amene amayankhulira chipani chimenechi amene ndi Jessica Bwira anazanena kuti akuti china chonse anapanga handover chinali bwinobwino, palibe amene anawononga kumeneko. Zomwe potenga ndi mmene zimayendera nkhani zake ena ndithu ku chipani komweko cha MCP amakhala kuadzudzula amenewa makamaka ndithu ku magroup a WhatsApp kumene kuti amene angovomereza kuti anthu amene anawononga kumeneko ndi ana awo a chipani cha Malawi Congress Party. Makaposera ndithu kuti mu nthawi imeneyo panalibe wina aliyense amene anakalowa kumeneko kupatula amenewo amene amakhalako a chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye pa mwambo umenewo amene watola Professor Arthur Peter Mutharika anafotokoza maka kunena zonena kuti padakali panopa ndiye kuti ntchito zawo azigwira ndithu kuchoka ku nyumba yawo imene imadziwika zonena kuti Page House kumeneko ndi kumangochi makatu ntchito ndithu za mtsogoleri wa dziko. Ndiye pa zifukwa zimene amafotokoza kuti azigwira ntchito ku nyumba kwawo ndi zonena kuti zimene maka ndithu tafotokozera kale kuti nyumba ya boma ya ku State House maka ndithu Kamuzu Palace imene ndithu inawonongedwa. Ndiye amafotokoza kuti damage imene achitika kumeneko ndi yayikulu kwambiri zonena kuti ikhala ndithu nthawi yayitali kuti ikonzedwe bwinobwino poti munthu atha kukalowa kumeneko. Ndiye padakali pano ndithu azikhalira ku nyumba kwawoko kumagwira ntchito ndithu za boma zimene zikufunika ndithu kuti zigwiridwe ndi mtsogoleri wa dziko. Potenga ndimene ayankhulira amene a Professor Arthur Peter Mutharika ambiri ndithu titha kuchitira umboni maka kunena zonena kuti mtsogoleri amene kumbali ndithu ya ntchito za boma kandi kuti zifuna ndithu kugwiridwa ku Blantyre, timaona ndithu kuti akunyamuka kupita kumene ku Blantyre akafikanso ndithu ku nyumba yake kumeneko ndi ku Nyambadwe. Ndiye kuti akachoka pamenepo amapita ndithu kusanjika kumeneko amangokugwiritsa ntchito ndithu ngati ku ofesi. Tinaona ndithu kuti anthu onse maka ndithu nduna zimene zinasankhidwa pakatipa kuyambira ndithu ulendo woyamba umene anasankha nduna ya zachuma komanso ya Foreign Affairs. Mwambo umene unakachitika ndithu kumene ku Sanjika Palace anangogwiritsa ntchito ngati ku ofesi. Kuzabweranso pamene ndithu amalumbiritsa Enoch Anzingeni Chihana ngati second vice president. Mwambo umene ndithu unakachitika kumeneko ku Sanjika Palace. Ndiye zikusonyeza ndithu kuti azingogwira ntchito maka ndithu kuchoka ku nyumba wake kupita ndithu kumene kufunikira kuti akagwire ntchito kumeneko. Kandi kuti kandi ku Lilongwe kandi ndi ku Blantyre ndithu azingoyendera maka amene afotokozeramo. Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti pompano ndithu kukhala mwambo otsegulira parliament. Mwambo umene uli pa 31 ngati sakulakwitsa ndithu madetewo
makatu Oktoba nde pamwambo menewo ndimene makandithu akufotokozera ndi kuti azachokeranso ndithu kumene ku Page House kuzabwera ndithu ku Lilongwe ku Parliament kuzasegulira mwambo menewo angomaliza ndi kuti mwina ndithu azakhala kubwerera ku nyumba kwawo ku Page House. Komano kunena mona mtima zimene ndithu anachita makosana amenewo a chipani cha Malawi Congress Party ngakhale amakana komano sanachite ndithu zinthu zokonda dziko chifukwa maintenance yakumeneko ndiye kuti ndi ndalama zonena kuti misonkho ndithu amalawi azasonkha limodzi kuti kumeneko kukonzedwe ndi ngakhale ndithu akumapanga group kuti maka ndithu mu chaka cha 2030 akufuna kuti ndithu azabwererenso mboma mosogozedwa ndi mtsogoleri wake Lazarus Chakwera. Zimenezo zikuoneka ndithu kwena pake zikumamveka mwaukwade choncho maka ndimene ndithu anachitira makosana amenewa poweruka kuti ndithu anaononga chuma cha dziko la Malawi. Paja pali mwambi umene umanena kuti pochoka pa msasa sumafuna ndithu kuipisa kumagwisa ntchito ndithu mwambi wa ntchentche uja umanena kuti kusogolo moyo mbuyo so moyo chifukwa ndiye kuti azafunanso ndithu siku linayi kuti akalowenso kumwe kuja kumene ananonga kuja ndi nimene anachitiramo zinthu zimenezo zikuononga ndithu ndalama zonena kuti zinakatha kugwira ntchito zina zake kuthandiza ndithu nzika za dziko la Malawi. Ndi pa nthawi ya chisankho anthu angazapasenso mwayi oti makosana amene ndithu akalowenso kumeneko akalowenso mboma ndi zokayikitsa kwambiri. Mwina muli ndi maganizo pa nkhani imene pamene tinazoona kuti mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika asindika kuti padakali panopa ndi mmene inanongekera ndithu State House makamaka ndithu kumeneko ku Kamuzu Palace iwo azigwira ntchito ku nyumba kwawo mpaka na ndithu nyumba imene izakonzedwe kuti ndithu munthu atha kukhalako kumeneko. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sayiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifikira mosavuta.